Estamos en la fogata, no es igual que la de anoche. Tenemos ropa tendida en ella. El bacanazo va a mirar si su pantaloncillo se está yendo a la mierda, sí o no. Porque lamentable caso está bastante encendida. Aquí estamos con Melissa aquí atrás, que nos ha cagado de una manera salvaje. Nos ha tirado como 17, pero ¿no diga usted si algo, Melissa? Sí, es verdad. Las cosas son así. Estamos en salud, estamos en salud. No, comiendo está, porque mírame, la gorda acaba de inundar esto también. Esto es una desgraciación que uno está de mierda en mierda. Y el plan es que cada vez que Rosemary se está comiendo algo, tienen que hablar de mierda. No, que tienen que hablar de mierda, no, que había mierda. No era que estaban hablando de ella, es que había mucha. Es que hay. Yo acabo de presenciar una de las mierdas más grandes que yo haya visto. En todo el universo. Qué buena está esa fogata, Dios mío. Sí, está de lejos así.